Halaman SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin mulai bisa dipergunakan gasan aktivitas upacara hingga pelajaran olahraga. Halaman sekolah sudah bisa dipergunakan karena mendapat bantuan pasir wan batu sirtu dari Dinas Pendidikan Banjarmasin, sehingga halaman sekolah kada lagi terlalu calap wayah banyu pasang. Halaman SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin mulai bisa dipergunakan gasan aktivitas upacara hingga pelajaran olahraga. Guru SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin Herlina wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 4 September 2024, memadahkan halaman sekolah sudah bisa dipergunakan karena mendapat bantuan pasir wan batu sirtu dari Dinas Pendidikan Banjarmasin, sehingga halaman sekolah kada lagi terlalu calap wayah banyu pasang. Herlina berharap Dinas Pendidikan Banjarmasin bisa secepatnya membenahi halaman sekolah dengan sistem panggung ini. Kekanakan tadi himung jarnya, apa maksudnya bisa olahraga, bisa apa, upacara pakai sepatu segala, karena halaman sudah kada tapi licak lagi. Pian selaku guru yang sudah lama di sini gimana nanggapinnya, Bu? Ya, lumayan berbahagia karena bisa dipakai lapangannya, walaupun terlihat jadwal, maksudnya apa, pasang surutnya nggak inilah, kada teratur. Inggih. Inggih. Kalau di sini kan biasanya pasangnya jam berapa gitu, Bu? Kalau setahu pian? Kada nentu. Ada yang pagi. Jadi kalau misalnya pagi upacara, kalau pasang, ya kami lihat kondisi, kami majukan atau kami tunda. Itu maksudnya diganti. Dari dinas kan nanti handak diolahkan halaman sistem kayak panggung. Nah, gimana mungkin dari sekolah, Bu? Setuju aja kan dengan apa, halaman panggung nanti tuh, Bu? Kan kada mengaruh ke pasang surut nanti tuh. Iya, kalau itu sangat, sangat ditunggu, paling sangat ditunggu karena beberapa tahun sudah mengajukan belum di-ACC. Nah, semoga aja di tahun ini realisasi. Kapan? Tahun ini atau secepatnya atau seperti apa? Secepatnya. Jahra, salah seorang peserta didik, menyatakan senang adanya pembenahan di halaman sekolahnya sehingga sudah bisa menggunakan sepatu turun ke sekolah walaupun masih ada didapati sedikit calap. 17-an buhan pian anu bersepatu lah. Kawa berarti halamannya sudah lah, senang lah halamannya sudah kada tapi calap lagi nih, Ding. Senang. Sudah berapa hari ini yang maksudnya tuh terkurang calapnya semenjak ini kah? Handak semingguan sudah. Sudah semingguan inilah. Berarti pian turun nih bersepatu aja lah dari rumah lah. Kalau olahraga sekarang berarti kawa bemainan di lapangan. Rancak di kelas olahraganya. Sekarang bisa di lapangan sudah lah. Bisa. Senang lah halaman sudah bisa halaman sekolahnya. Karena dulu pang kalau misalnya upacara pang kayak apa buhan pian? Upacaranya belicak. Belicak lah. Sampai mana, setinggi apa? Seukuran batis pian sampai mana? Adalah di atas mata kaki pian sini kah? Belicak aja. Oh, belicak aja. Jadi kada bersepatu lah.